Ay Yıldızın İzindä programından hepinizä merhaba. Gök Oğuzların topraklarından, yani Gagauzya'dan sesleniyoruz sizlere. Gagavuz Türklerinin geleneklerini, göreneklerini, adetlerini anlatmaya çalışacağız bu programımızda sizlere. Ay Yıldızın İzindä başlıyor. Ay Yıldızın İzindä çok özel. Gagauzya Özerk Cumhuriyeti Başkanı İrina Vlah, Gagauzya-Türkiye kardeşliğini anlattı. Благодаря Türkiye bizim kan kardeşimizdir. Biz Gagauz halkı son 20 yıldır Türkiye ile birlikte sosyal ve kültürel alanda birçok işbirliği yaptık. Dillerinde Gagauz Türkçesi, yüreklerinde vatan sevgisi var. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, korafım. Küçük yaşta ana dillerine sahip çıkan Gagauz çocuklar Ay Yıldızın İzindä ekrana geliyor. 450 yıllık Avdarma köyü ve Gagauz folklorundan renkli görüntüler. Başkent Komrat'a bağlı Beşelma köyündeki Etnografya Müzesi, Gagauzların tarihine ve zengin kültürüne ışık tutuyor. Gök Oğuzların torunları Gagauz Türkleri Ay Yıldızın İzindä. Ay Yıldızın İzindä kalın, TRT Avaz'dan ayrılmayın. Moldova'ya bağlı Gagauzya Özerk Cumhuriyeti, üçü şehir, 29'u köy olan 32 yerleşim biriminden oluşuyor ve ülkede yaşayan yaklaşık 160 bin Gagauz Türk'üne ev sahipliği yapıyor. Burası Gagauzya Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Komrat. Dünya çapında 500 bin Gagauz Türk'ünün yaşadığı tahmin ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Almanya ve Türkiye gibi farklı coğrafyalarda yaşayan Gagauzlar gittikleri her yere kültürlerini ve dillerini de götürüyorlar. Biz de Gagauzya'nın başkenti Komrat'tayız. Buranın nüfusu yaklaşık 26 bin. Gagauzlar 10 asır önce Karadeniz'in kuzeyinden dolaşıp Balkanlara inen ve zamanla Hristiyanlığı benimseyen Oğuz boylarının torunları. Gagauz adının da Gök Oğuz'dan geldiği düşünülüyor. Başkent Komrat'ta Gagauzya Özerk Cumhuriyeti Başkanı İrina Vlah'ı ziyaret ediyoruz. Bizi son derece sıcak bir şekilde karşılayan Vlah, ülkenin ilk kadın başkanı. Gagauzya'nın başkanı Sayın İrina Vlah'la beraberiz. Kendisiyle iki ülke arasındaki ilişkileri değerlendireceğiz. İlk önce bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkiye ile Gagauzya arasındaki ilişkiler hangi durumda? Özellikle bu ilişkileri daha iyiye götürmek için neler yapılabilir? Благодаря турецкому народу мы получили Türkiye bizim kan kardeşimizdir. Biz Gagauz halkı son 20 yıldır Türkiye ile birlikte sosyal ve kültürel alanda birçok işbirliği yaptık. Türk kardeşlerimizden çok yardım aldık. Türkiye burada büyük projelere imza attı. Bu yüzden Türkiye'ye çok teşekkür ederiz. Türkiye'nin bundan sonra da bizi, yani Gagauzya'yı yalnız bırakmayacağına ve bizim de Moldova ile Türkiye arasında köprü oluşturacağımıza inanıyorum. Gagauzya özerkliğini 1994 yılında Türkiye'nin desteğiyle aldı. Gagauz halkı çok misafirperverdir, vatanseverdir, çalışkandır ve kendi dilini, ülkesini, geleneklerini, tarihini sever. Biliyoruz ki Türkiye'deki kardeşlerimiz de Gagauzları seviyor. Bugünlerde Türkiye'nin çok desteğini görüyoruz. Gagauzya ile ilgili üç proje verdik TİKA'ya. Türkiye'nin desteğiyle kreş, Komrat'ta bir hastane ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına eğitim merkezi inşa edilecek. Türkiye'den çok razıyız. Türkiye'nin yardımıyla otonom cumhuriyet olduk. Türkiye bize sadece siyasi olarak değil, ekonomik olarak da yardımcı oldu. Bu yüzden kardeşimiz olarak gördüğümüz Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Много сил и средств. Gagauzya'nın tarihine baktığımızda çok açlık ve acılar yaşandığını biliyoruz. Şu anı değerlendirirsek neler söyleyeceksiniz? Сегодня мы получаем Şimdi ekonomik durumumuz iyi diil. Bu yüzden halkımızın çoğu yurt dışında. Yani para kazanmak ve ailesine bakabilmek için Türkiye, Rusya, Moldova gibi ülkelerdeler. Ama bizim büyük hedeflerimiz, projelerimiz var. Önümüzdeki 2 sene içinde bu hedeflerimizin gerçekleşeceğine, yeni iş yerleri açılacağına, yurt dışındaki gençlerimizin kendi memleketlerinde çalışabileceklerine ve bu krizden çıkacağımıza inanıyorum. Çok işlemä bu işin. Başkan Vlah, Türk iş adamlarını Gagauzya'ya yatırıma davet ediyor. На самом деле мы очень хотим, чтобы к нам пришёл. Biz Türk iş adamlarının buraya gelmesini istiyoruz. Türk yatırımcıları ikna etmek için çalışıyoruz. Kişinev'deki Türk iş adamları yakın bir tarihte geldiler. Bizim serbest ekonomik bölgemiz var. Orada yatırımcılar bir süre vergi ödemeyecekler. Bu bir. İkincisi, burada kimse onlara engel olamaz. Aksine Türk iş adamlarını destekleriz ve onlara yardım ederiz. Bizim coğrafi konumumuz da iyi. Batı ile Doğu arasında bir köprüyüz. Türk iş adamları burada ürettiklerini Batı'ya kolaylıkla satabilirler. Ulaşım açısından önemli avantajlara sahibiz. В автономии. Geçtiğimiz aylarda Türkiye'ye geldiniz. Türkiye'yi nasıl buldunuz? İzlenimlerinizi öğrenebilir miyiz? Люди такие же гостеприимные. Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye'ye çok gittim. Kızımla 2 yıl önce İstanbul'a gidip 2 hafta kaldık. Sonra Bodrum'a da gittim bir toplantı için. Çok beğendim Bodrum'u. İnsanları güzel, yemekleri güzel, denizi güzel. Tatlıyı, özellikle baklavayı çok sevdim. Türkiye tarihi yerleriyle, denizi, güneşi, tatil bölgeleriyle harika bir ülke. Bizim halkımız Bodrum'da tatil yapmayı çok seviyor. Gagauzya Özerk Cumhuriyeti'nin Başkanı İrina Vlah, söyleşimizin sonunda Gagauz Türkçesiyle seslendiği Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir davette bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gagauziya sizi sever, Gagauziya sizi bekleer. Biz sizi davet ederiz, teklif ederiz Gagauziya. Bizä geler çok insannar Türkiyedän, ama biz sanêrız, ani siz dä lääzım geläsiniz bizä. İnanêrız, açan siz geleceniz, bizdä taa çok ii işlär olacek, taa çok kaavi baalantılar olacek. Gelin bizä Gagauziya. Başkan İrina Vlah'ın ardından Gagauzya Özerk Cumhuriyeti Dışişleri Müdürü Vitali Vlah'ı ziyaret ediyoruz. Vlah, Moldova'nın yanı sıra komşu coğrafyalarda da çok sayıda Gagauz Türk'ünün yaşadığını söylüyor. Gagauzun nüfusu şimdi yaklaşık olarak 160 bin. Gagauzlar çok Rusiyada var şimdi, Bulgariyada. Nasıl siz biliyorsunuz, Gagauziyanın yanında Ukraynamız ve Romaniya. Ukraynada da bizim çok küüyümüz var. Orada çok gagauz yaşıyor. Biz onnarlan tabii her zaman onnarı da buraya musaafirlik davet ediyoruz. Biz onnara, başkan oraya hep gidiyor. Tabii Romaniyada bizim yaklaşık olarak bir 10 bin gagauz orada da yaşıyor. Ukraynada daha çok, bir 15-20 bin yaşıyor gagauz. Çekimlerimiz Gagauzya Özerk Cumhuriyeti'nin ilanının 25. yıl dönümü etkinliklerine denk geldi. Hadi şimdi bakalım, gagauzça oynayalım. 7'den 70'e tüm Gagauzlar bu özel günü coşkuyla kutluyor. Halk oyunları gösterilerinin yanı sıra resmi kutlama programları da düzenleniyor. Etkinliğe en önemli gelişme Moldova Başbakanı Sayın Valeriu Strelets'in katılması oldu. Moldova ile Moldova'nın bir parçası olan Gagauzya ilk defa başbakan düzeyinde bu konuda bir katılım sağlandı. Bu da son derece memnuniyet verici bir gelişme. Gerek Gagauzya Başkanı Sayın İrina Vlah, gerek Başbakan Sayın Strelets konuşmalarında Gagauzya'nın gelişmesine, kalkınmasına ve Moldova içinde taşıdığı öneme dikkat çektiler. Bunların hepsi memnuniyet verici gelişmeler. Gagavuzya'nın başkenti Komrat'taki etkinliklerde meslektaşımız Mehmet'e rastladık. Mehmet de yüksek lisans tezini Gagavuzya halkı üzerine yapıyor. Çünkü Türkiye'de çok bilinmiyor Gagavuz halkı. Nereden aklına geldi? İlk önce bunu öğrenelim Mehmet. Aslında Anadolu'daki Türkçe kadar temiz, net bir Türkçe konuşulmasına rağmen ve bize hem coğrafi olarak hem kültür olarak yakın olmalarına rağmen Gagavuzlar Türkiye'de pek tanınmıyor. Hatta İstanbul'da birçok, özellikle İstanbul'da olmak üzere birçok büyük şehirde Gagavuzya'dan gelip çalışan Gagavuzlar var. Ama Türkiye'de insanlar genelde onları Moldovyalı olarak biliyor. Araştırmalarım gösteriyor ki gagauzlar türk soylu bir millet, bir halk ve kültürleri de türk kültürüne çok. Komşulardan da katılmış, fakat biz ortodoks hristiyanlarız ve bizim dedelerimiz hristiyanlığı ta apostol zamanlarından birinci, ikinci, üçüncü yüzyıllardan bizim milletten başlamışlar kabul etmää zamanca. Ama etnik tarihini alırsak, gagauzların soy köklerini, o gösteriyor ki ta 2500, 3000 yıldan fazla bizim evelki dedeler Güneydoğu Avropada ve Bucakta da varmışlar. Son yüzyılda sırasıyla Rusya İmparatorluğu, Romanya, Almanya ve Sovyetler Birliği'nin egemenliği altında kalan Gagauz halkı dillerini ve kültürlerini korumayı başarmışlar. Siz ne zamandan beri burada yaşıyorsunuz? Her zaman. Hep burada. Doğduğunuzdan beri? Tabii, tabii. Biz Bucaklı. Yani ben başka köylerde ama tabii bu Gagauzya toprakları. Ama burada yaşıyorsunuz, o kadar baskıya, o kadar zorluğa rağmen dilinize ve kültürlerinize sahip çıkmışsınız. Bu çok... İşte Gagauzlar öyle bir halk. Yani biz kendimizi hiç küçük ve daha düşük bir kimsede görmedik. Yani biz kendimizi, kendi gururumuz var, biri-birimizi sayıyoruz yani. Yoktu şiirci o kadar çok, yoktu yazıcı, yoktu inteligent adamnar, yoktu bilim akademiya adamnar, yoktu öndercilerimiz, yoktu universitetimiz, radio, gazet. Şindi var onnar. Şükür ederim Allaha. Ani bunnar kaybetmemää. Özerklik ilanının yıl dönümü nedeniyle yapılan resmi kutlama programlarının yanı sıra halk da kiliselere giderek dualar ediyor. Siz sabahın erken saatlerinde kiliseye geldiniz ve burada dualar ediliyor. Kilisenin avlusunda da çok güzel meyveler görüyoruz. Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz? Büünkü günädän bizim hristiyannar iymedilär meyva, üzüm, alma, armut. Büün nicä, ekmek dä var. Ekmek hem serpilerlär, da sora veriler izin, ani isinnär. İlkin vereriz. Evet, hemen sizi de tanıyalım. İlkin vereriz, nicä bizdä deerlär, ölülär için, sora da iyer saalar. İlk önce gelenlere ikram edeceksiniz, sonra siz kendiniz yiyeceksiniz. Sora kendimiz iyeriz. Evet. Şimdi bundan sonra ne yapacaksınız? İçeride dualar edilecek. Daha sonra? Taa sora gideriz evä hepsimiz. Vereriz bunu. Vereriz bunnarı da. İnsanın, ölülerin canı için. Sora gideriz evä dä, biz dä iyeriz. Türkiye'ye hiç gittiniz mi? Gittim. Benim uşaklarım yaşêêrlar Türkiyedä. Nerede yaşıyorlar? İstanbul'da. İstanbulda. Çalışveriş Laleli'dä. Var magazin. Net, sizdencä, maaza. Mağazaları. Da, maazalar var. İstanbulda. Güvenin adı Ruslan. A benim, Ruslan. Aha, ya benim kızım Tatyana Bayramova. Evet. Peki, seviyor musunuz Türkiye'yi? Geldiniz. En çok neyini sevdiniz? Severiz. Pek ii severiz. Bän gittim, Eni yıl orada karşı ettim. Gittim. Bir dört sıra gittim Türkiyeyä. Uşaklar çaardı beni. 4 senä. 4 sene boyunca gittiniz. Peki siz hiç Türkiye'de bulundunuz? 2 sene gittim Türkiyeyä. Nereye gittiniz? İstanbula. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Onlar Balkanlarda Hristiyanlıkla tanışıp mezhep olarak Ortodoksluğu seçmiş olmalarına rağmen dillerinde hep Allah var. Her dileklerini, her arzularını Allah'a iletiyorlar. Dualardan sonra bu masanın üzerinde görmüş olduğunuz yemekleri yiyecekler. Özellikle de geçmişte kaybettikleri, sevdikleri için de bu yiyecekleri getiriyorlar ve herkesle paylaşacaklar. О Господи, явися нам, составити праздник твой очищающий дорогу. Gagauzlar Türkiye'yi ve Türk halkını çok seviyor. Sağ ol. Kuşacıım, Allah sizi korusun. Gözäl yaşamacık olsun. İnşallah. Bereket olsun. Yaşamak olsun, gözäl-gözäl mir olsun. Çiçek gibi yaşamak olsun. Amin hepimize. Çekimlerimiz sırasında Anna teyze geldi ve Allah sizi korusun diye bize sarıldı. Gerçekten çok duygulandık. Bambaşka bir coğrafyada bizim Türkçemize yakın bir lehçede konuşan insanları görmek bizi de çok mutlu ediyor. Başkent Komrat'taki gezimiz sürüyor. Gagavuzya sokaklarında dolaşırken şair İvan Bey'le karşılaştık. Gelin Gagavuzya'yı şair İvan Bey'in şiirinden dinleyelim. Efendim, bize şiirinizi okur musunuz? Bizimle paylaşır mısınız? Gagauziyam benim, anam benim, paalı Bucak. Duudum bän burada, anam aldı beni kucak, çaldı türkü bana. Küçüklüümdän ana dilim girdi taa canıma, onda yazmaa bän üürendim, peet çekettim kurmaa. Halkım benim, gagauzlar, girgin hem çalışkan, onnar yaşêêrlar barabar Allahlan eveldän. Aramızda var adamnar, arif hem anılmış, resimcilär hem ustalar, bilgiç hem üürenmiş. Gerceklener büün Vatanım, şen gagauz eri, umutlan hergün tarafım bakêr salt ileri. Ko yaşasın mutlu halkım, kaavileşsin dilim, bizä yardım et, Allahım. Birlik hep sevelim, da olalım sıkı baalı. Küçük bu devlettä ol, Gagauziyam, şafklı örnek bu dünnedä. Gagauzlar dillerine, kültürlerine ve vatanlarına sıkı sıkıya bağlı bir halk. Başkent Komrat'ta ziyaret ettiğimiz bir kreşte bu durumun en güzel örneklerinden biriyle karşılaşıyoruz. Dillerinde Gagauz Türkçesi, yüreklerinde vatan ve bayrak sevgisiyle büyüyor bu çocuklar. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, korafım. Çok cömertsin sän, topraam, gagauz eri Bucam, Gagauziya hoşum, çok sevin koru, dostum, bayraanı üüsek kaldır, sän benim paalı halkım. Bayraanı üüsek kaldır, sän benim paalı halkım. Komrat'ta bir kreşteyiz ve Gagavuz çocuklarıyla beraberiz. Onların size ufak bir sürprizi var. Çiidem, çiidem, bak bana, ne sevmişin sän dada. Kar artık kaybelecek, gün eri ısıdacek. Çiidem, çiidem, gel bana, pek sıcak avucuma. Bän seni ısıdacam, kızkardaşıma verecäm. Türkiyedä sıcak. Komrat'tan ayrılıp rotamızı Avdarma köyüne çeviriyoruz. Komrat'a bağlı Avdarma köyüne geldik. Efendim, bu köy gerçekten o kadar güzel ki bu bölgenin en güzel köylerinden bir tanesi. Bakalım bu köyde bizi neler bekliyor? Bizi takip edin. 3800 nüfuslu küçük bir yerleşim yeri olan Avdarma'da belediye başkanı İvan Kasım'ı ziyaret ediyoruz. Bizim küü, gördünüz, küü çok gözäl. Küüdä yaşêêr büünkü gündä 3800 kişi. 1563-üncü yılda bizim küü kuruldu nogay tatarlarlan. Bizdä var çöşmä. O çöşmä bizdä işleer, su akêr orada çöşmedä, biz içeriz o suyu. İmenno ilk aylä, kim ani gelmişti bizä küüyä dä, orada varmış, onnar çeketmişlär bizim bu küüdä yaşamaa. Biz 2013-üncü yılda 450 yıl burada yaptık küüdä. Gagauz Türklerinin kültürlerini en iyi yansıtan unsurlardan biri halk oyunları. Avdarma köyündeyiz. Arkamda Umut grubunu görüyorsunuz. Bizlere geleneksel Gagavuz oyunlarını sergileyecekler ama oyunlara geçmeden gelin o gençleri daha yakından tanıyalım. İsmini öğrenebilir miyim? Nastya. Ne kadar zamandan beri bu oyunu oynuyorsun? 10 yaşında. 10 yaşında başladın folklor oynamaya. Da. Peki, bize birazcık kendinden bahseder misin? Kaç yaşındasın, neler yapıyorsun? Avdarma köyünde günlerin nasıl geçiyor? Bän 13 yaşındayım. Burada benim günnerim pek hızlı geçer. Deyni biz gideriz okula, sora geleriz, sora gideriz oynamaa buraya. Da ölä benim günnerim geçer. Seni de yakından tanıyalım mı? Adın nedir? Benim adım Jenya. Pek severim kendi küüyümü, kendi oyunlarımı. Evet, köyün gerçekten çok güzel. Burada neler yapıyorsun? Bän burada oynêêrım kendi dostlarımnan. Okula gidiyorsun, okula giderim, gelerim, burayı oynêêrım. Peki Türkiye'ye gittin mi? Bän Türkiyeyä gitmedim, ama pek isteerim gitmää Türkiyeyä, görmää türklerin kulturasını, imeklerini. Seni tanıyabilir miyiz? Adın nedir? Benim adım Slavik. Kaç yaşındasın? Bän 12 yaşındayım. 12 yaşındasın. Peki Türkiye'ye geldin mi? Evet, bän gittim Yalovaya. Orada çok gözäldi. Çok iiydi. Var orada türk kardaşlarım. Var orada onnarın adı Gamze, Gaye, Kaan. Oo, ne güzel. Onlara bir şey söylemek ister misin buradan? Evet. Yollêêrım onnara büük selämnär. Görsünnär bizi ötää dooru da. Seni tanıyalım mı? Adın nedir? Benim adım Erik. Erik, kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. 12 yaşındasın. Ne zamandan beri bu oyunları oynuyorsun? 10 yaşından beri. 10 yaşından beri oynuyorsun. Gerçekten çok güzel. Türkiye'ye hiç geldin mi? Evet. Nereye gittin? İstanbul'a, Edirne'ye. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hepsi mutlu, neşeli, hem de heyecanlı. Abileri sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş, hepsi farklı boyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Çok güzel, çok teşekkürler. Yanındaki arkadaşını tanıyalım. Adın nedir? Kristina. Kristinacığım, kaç yaşındasın? 10. 10 yaşındasın. Peki ne zaman başladın oynamaya folklor oyununu? 8 yaşından. Oo, 8 yaşından beri oynuyorsun gagavuz oyunlarını. Peki Türkiye'ye hiç geldin mi? Geldim. Nereye gittin? Edirne'ye. Edirne'ye gittin. Edirne'yi beğendin mi? Beğendim. Seni tanıyabilir miyiz? Adın nedir? İra. Kaç yaşındasın? 10. 10 yaşındasın. Türkiye'ye geldin mi? Geldim. Nereye gittin? İstanbul'a, Antalya'ya. O, bayağı gezmişsin sen. En çok nereyi beğendin? İstanbul'u mu, Antalya'yı mı? Yoksa her ikisini de mi beğendin? Biz uçaktan uçtuk İstanbul'a, da oradan uçaktan Antalya'ya. Antalya'ya geçtiniz. Peki Antalya güzel miydi? Da. Senin adın ne? Vova. Kaç yaşındasın? 10. 10 yaşındasın. Burada günlerin nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun? Giderim okula, sora dansa, sora evä yapêrım uroklarımı. Türkiye'ye geldin mi? Geldim. Nereye gittin? Edirne. Edirne'yi beğendin mi? Beğendim. Adın nedir? Anna. Anna, kaç yaşındasın? 10. 10 yaşındasın. Türkiye'ye geldin mi? Geldim. Nereye gittin? Edirne. Sen de mi Edirne'ye gittin? Edirne'yi beğendin mi peki? Pek beğendim. Bu okuldaki Gagauz çocuklar halk oyunlarının yanı sıra el sanatlarında da oldukça yetenekli. Okulun öğretmenlerinden Mihail Yazıcı'ya mikrofon uzattık. Burada her bir bölmede Gagavuz Türklerinin hayatları anlatılıyor. Şöyle baştan anlatmaya kalkarsak neler söyleyeceksiniz? Biz burada istedik göstermää gagauzun evelki yaşamasını. Nasıl yaşarmışlar, nasıl çalışarmışlar, onnarın adetlerini gösterdik. Burada ani unudulmasın. Evet. Neçin onnar çok uzak kaldılar. Evet. Özellikle düğünleri, mesela zengin Gagavuz Türklerinin yaşamları bu okulda sergileniyor. Mesela en çok dikkat çeken ne oluyor? Sizin düğünleriniz 4 gün sürüyormuş zannediyorum, değil mi? Sürer daa ileri, evel vakıtları. Şindi yok bu, unuduldu bu. Bunları yaparken Gagavuz Türkü çocuklar kendi geçmişlerini de öğreniyor aslında, değil mi? Dooru, bu dooru. Biz bunnarı çekederkän yapmaa, ne tutêrım bän aklımda, islää, ne tutmayım, biz sorêrız daa büük insannara, yaşlı insannara, onnar annadêrlar, da onnara görä göreriz portretleri, onnara görä biz yapêrız te bu ekspoziţiyaları. Bunlar hepsi tahtadan yapılıyor, değil mi hocam? Hepsi tahtadan. Peki bir hikayenin anlatımı ne kadar sürüyor? Diyelim ki bir düğünü anlatacağız. Düünü biz yaptık dört uşaklan, 3 afta tuttu. 3 haftada bitti. 3 haftada. Bir afta biz gezdik, aradık, topladık, ne lääzım bizä, istoriyi. Sora da biz ona görä istedik, yaptık bunnarı. Avdarma'dan ayrılıp tekrar yola koyuluyoruz. Yolculuğumuz Komrat'a bağlı Beşelma köyüne. Gagauz Türkçesiyle Beşalma denilen bu köy, Gökoğuzların yakın tarihi ve kültürüne ışık tutan önemli bir müzeye ev sahipliği yapıyor. 1966 yılında açılan Gagavuzya Etnografya ve Tarih Müzesi'ne geldik. Evet, bu müze gerçekten Gagavuzya'nın tarihini ve kültürünü öğrenmek isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. İçeri geçelim isterseniz, gezmeye başlayalım. Geçelim. Buyurun. Hatıralar, siyah beyaz fotoğraflar, yaşanmışlıklar. Gagavuzların kültürel zenginliklerini günümüze taşıyan bu müze, Gagavuz edebiyatının önemli ismi Dimitri Karaçoban tarafından kurulmuş. Efendim, bu müzede ev eşyalarından fotoğraflara kadar pek çok şey yer alıyor. Eğer Gagavuzların kültürünü, adetlerini öğrenmek istiyorsanız, burası gerçekten çok önemli bir adres. Bu odada Gagavuzların gelenekleri, görenekleri ve kıyafetleri sergileniyor. Hemen sağımda bir Gagavuz ailesi canlandırılmış. Onların yöresel kıyafetleri var. Mesela erkeğe baktığımızda elinde bir kaval olduğunu görüyoruz. Bayanda da gene aynı şekilde oturuyor ve üzerinde yöresel bir kıyafeti var. Efendim, burada Gagavuzların düğünü anlatılıyor. İşte gördüğünüz gibi gelin ve damat var. Gelinin yeşil bir kıyafet giymesi dikkatimizi çekti. Buradaki gelinler hep renkli giyinirlermiş. Beyaz bir gelinlik giymezlermiş. Ancak duvakları her zaman beyaz olurmuş. Bir de ne kadar çok takı takarsa o ailenin o kadar zengin olduğu anlaşılırmış. Ayrıca görüyorsunuz, hem gelinin yakasında hem de damadın yakasında birer çiçek bulunuyor. Gelinin ve damadın elinde mumlar görüyorsunuz. Bu mumlar evliliklerinin daha aydınlık ve güzel geçmesi için, hayatlarının daha güzel geçmesi için yakılırmış ve bunu temsil edermiş. Müzenin rehberi İvana Hanım'la beraberiz. Bir de bu odayı kendisinden dinleyelim. İvana Hanım, burada gelen turistler, Gagavuz halkını merak edenler neler görebilir? Bu odada biz annadêrız gagauzların adetleri için. Bölä adetlär, bayramnarımız bizim, Eni yıl bayramı, ondan Paskalya bayramı. Bizim burada şaman yortuları hristiannıktan öncä var. Burada var hacılık, annadêrız. Gagauzlarda varmış bir adet, oruçta gitmää duaya İerusalima. Dmitriy Nikolaeviçin Karaçobanın burada diploması, çalışan erleri, fotografları, hepsicii burada annadılêr, burada gösteriliyor. Bu müze sayesinde Gagavuzların gelenekleri ve kültürleri kaybolmuyor ve nesilden nesile de aktarılıyor, değil mi? Evet, bizim muzey bütün gerçektän nedän kurulmuş? Ani gagauzları dünnä bilsin. Bu muzeydän öncä, 66-dan öncä hiç kimsey bilmärmiş ki gagauzlar bu dünnedä var olduunu. Ama 1966'dan sonra zannediyorum ki artık herkes Gagavuzları biliyor ve onun kültürünü daha yakından tanıyor. Evet, dooru sölediniz. Taa yakından tanıyor, hem dä bizim adetlerimiz, burada annatılan işlär, çoyu artık büün kullanılmıyor. Ama biz onnarı unutmêêrız, annadêrız. Şindi çocuklar da, bizim geleceemiz dä, onnar da unutmasın. Bu odada 1946 yılında yaşanan açlıklar anlatılıyor fotoğraflarla. Bir yıl süren bu açlık sırasında 5000 Gagavuz burada yaşıyormuş ama 2800'ü maalesef açlıktan dolayı hayatını kaybetmiş. Şu anda yanımızda rehberimiz Aleksandra var. Aleksandra, o dönemleri bize anlatabilir misin? Neler yaşandı? Aaçlık olmuş Beşalmada 1946-ncı yıldan 1947-dä. Aaçlık çeketmiş, ani olmuş kıştan pek büük kuraklık. Naşı ekiliymiş kırlarda, onnar hepsicii kurêr da öler. İ sora çekeder uje 46-da kış içi çekeder aaçlık. Beşalma o vakıtta sayılırmış büük küü. Beşalmada yaşarmış 5000 kişi. Aaçlıktan öler yarısından çogu, 2800 kişi. Kalêr 2200. İnsan çıkırmış sokaa, düşärmiş, ölä dä kalırmış. Sora toplarmışlar onnarı kızaklarlan, bakmazmışlar, yaşêêr insan, yaşamêêr, götürärmişlär, koyarmışlar kızaa, götürärmişlär mezarlaa da hepsini bir kuyuya, hepsini atarmışlar bir kuyuya. İnsan geçirmiş pek büük kahırlar, pek büük işlär o vakıtlar. Balkanlarda kadim bir Türk boyu olan Gökoğuzların torunlarının kültürlerine pencere açtığımız Gagauzya'da Beşelma'dan sonraki istikametimiz Gaydar köyü. Gagauzya bir tarım ülkesi. Yol boyunca ilerlerken uçsuz bucaksız üzüm bağları takılıyor objektifimize. Efendim, gerçekten birbirinden güzel üzümler. Buraya geldiğinizde bunların tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Buradan bu üzümler başka ülkelere de gönderiliyor. Gördüğünüz gibi burada siyah üzümler var. Yol boyunca nereye giderseniz gidin, Gagauzya'da üzüm bağlarını görebilirsiniz. Üzüm, önemli bir yere sahip Moldova ve Gagauzya ekonomisinde. Üzüm bağlarının ve ayçiçek tarlalarının arasından geçip, başkent Komrat'a yaklaşık 20 kilometre mesafedeki Gaydar köyüne ulaşıyoruz. Köyde el sanatlarının sergilendiği bir kültür merkezini ziyaret ediyoruz. Burada eski yıllara ait eserler sergileniyor. Özellikle 1960 yıllarından kalma. Hemen şuna bakmak istiyorum. Bu 1960 yılından kalma bir şey, değil mi? Da. Fistan. O gelinnik fistanı. Ha, gelinlik fistanı bu. Gelinnik fistanı. Te burada var, Fotoğrafı var mı? Foto burada. Burada siyah beyaz fotoğraflar da mevcut, o dönemlere ait. Nasıl gelinnän güvää, te o fistanı, ani biz göreriz şindi. Evet. Burada birçok fotoğraf da yer alıyor. Bunlar nedir? Biraz bunlardan da bahsedelim. Düünnük fotoğraflar. Te gelinnikleri, sadıçlar oturêrlar, koltukları. Nasıl düün geçirmiş taa ileri. Evet, Gagauzların özellikle yaşamlarına ait buradan izler bulabilirsiniz. İşte gelinlik fistanı gibi. Onun dışında gelinliklerini görebilirsiniz. Nasıl giyindiklerini, yöresel kıyafetlerini. Çuva çotun altında mari kız, gül gül üzümcük. Çuva çotun altında mari kız, gül gül üzümcük. Üzümü toplayım mari kız, sana mı bakayım? Gagavuz kadınları çok cefakâr, tıpkı Anadolu kadınlarımız gibi. Efendim, sabah saat 5'te evde ekmek yapmaya başlıyorlar. Arkasından tarlaya gidiyorlar ve görmüş olduğunuz gibi daha sonradan elimde tuttuğum kilimleri dokuyorlar. Gelin şimdi onlarla bir sohbet edelim. Kolay gelsin hanımlar. Saa olun. Nasılsınız? İyiyiz. Gel bir sohbet edelim. Bırak işi. O kadar çalışkanlar ki bırakmıyorlar. Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Dokuyêrız da, geler bizim prazniimiz. Hazırlêêrız, olsun kilim. Ne yapacaksınız? Kilim mi olacak bu? Burada olêr panay yapınêr bizim te yol boyunda gelärkän. Ne taraftan geldiniz? O yandan geldiniz. Çadır tarafından gelärkän bizim var panay yan pınarı. Te onu çıkardık örnää da dokuyêrız. Aha. Çocukların var mı? Var. Kızın var mı? Üç kızım, bir dä çocuum. Allah bağışlasın. Onlar da dokuyorlar mı kilim? Kızlarım dokudular, ama şindi alıştılar, evlendilär, da alıştılar, kaldık dädu, babu. Sizi tanıyabilir miyiz? Evet, tanıyım. Adınız, soyadınız? Adım Elena Çoban. İlyana Çoban. Ne kadar zamandan beri kilim dokuyorsunuz? Çocukluumdan. Gagavuz kadınları tipik Anadolu kadını gibi çok çalışkansınız. Günün nasıl geçiyor, anlat bakalım bize. Bölä evdä işini yapıp gelersin işä, iştä dä, iştän sora genä ev işini yapêrız. Tarlamıza gideriz, neredä varsa gideriz, o işi dä yapêrız. Herkez işi, herkez kendi vakıdında. Türkiye'ye geldin mi? Gittim. 1,5 sene. İstanbuldaydım, Bodrumda 5 aydım. Ne yaptın orada, Türkiye'de? Ev işindä çalıştım. Ama beendim, çok gözäl. En çok neyini beğendin Türkiye'nin? Yemeklerini beendim, bölä konuşmasını çok beendim. Sizin dil bizim dillän bölä uyar, ama Türkiye dili taa gözäl, ne kadar bizim. Çünkü bizim bölä karışık çok var. Rusiyanın dilindän var karışık, Bulgaristanın dilindän var karışık, Moldovanın dilindän dä var karışık, ama Türkiyenin pak türkçä. Yani onu çok beendim. Burası ne zamandan beri faaliyette? Kultura evi bizim açıldı 1971-ci yılda. Ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz? Burada var çok kollektivlär. Bizdä var folklor kollektivi. Ona koyêrlar spektakllär, nicä demää, miniatüralar. Var dans kollektivi. Ona oynêêrlar folklornıy tanец, gagauz dansları oynêêrlar. Onlar, 1000 yıl önce Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlara inen Oğuz boylarının torunları Gagauz Türkleri. Atalarından miras kültürlerini ve dillerini bugün de yaşatmaya devam eden Gagauzlara ve Gökoğuz yerine veda vakti. Gagauzya'nın başkenti Komrat'tan sizlere veda ediyoruz. Burada bulunduğumuz süre boyunca bizlerden ilgi ve desteğini esirgemeyen tüm halka çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Haftaya buluşuncaya dek tüm güzellikler sizlerle olsun. Şimdilik hoşça kalın.